Hello, my name is Kenji. Survival Japanese that can be used in various situations. Japanese izakayas have a wide variety of menu items, are cheap, and are a favorite of the public. Some foreigners may be confused about how to order. I will introduce some Japanese phrases that can be used at an izakaya. Please try visiting an izakaya, where you can enjoy yourself at your own pace. The YouTube channel Hello Japanese introduces fun ways to learn Japanese that you can use in everyday conversation. Please subscribe to the channel so you don't miss new videos. へい、いらっしゃい。Hey, come in. へい、いらっしゃい。Hey, come in. テーブルとカウンター、どちらにしますか？ Would you like a table or a counter? テーブルとカウンター、どちらにしますか？ Would you like a table or a counter? テーブルとカウンタ A table or a counter. ー。はい、おしぼりとメニューです。 Here are some towels and a menu. はい、おしぼりとメニューです。 Here are some towels and a menu. おしぼり、 Towels. おすすめの料理はありますか？ Are there any dishes you would recommend? おすすめの料理はありますか？ Are there any dishes you would recommend? おすすめの料理、 Any dishes you would recommend. 今日はお刺身の盛り合わせがおすすめです。 Today we recommend the sashimi platter. 今日はお刺身の盛り合わせがおすすめです。 Today we recommend the sashimi platter. お刺身の盛り合わせ、 The sashimi platter. これは何ですか？ What is this? これは何ですか？ What is this? これは何ですか？ What is this? 焼き鳥の盛り合わせです。 Assorted yakitori grilled chicken. 焼き鳥の盛り合わせです。 Assorted yakitori grilled chicken. 焼き鳥、 Yakitori grilled chicken. わあ、すごい。とても美味しそうです。 Wow, that's amazing. It looks so delicious. わあ、すごい。とても美味しそうです。 Wow, that's amazing. It looks so delicious. とても美味しそうです。 It looks so delicious.
この料理に合うお酒はありますか？ Is there any alcohol that would go well with this dish? この料理に合うお酒はありますか？ Is there any alcohol that would go well with this dish? お酒、 Alcohol. 冷たい純米酒がおすすめです。We recommend chilled pure rice wine. 冷たい純米酒がおすすめです。We recommend chilled pure rice wine. 冷たい純米酒、 Chilled pure rice wine. 追加でお刺身の盛り合わせをください。I'd like an additional sashimi platter, please. 追加でお刺身の盛り合わせをください。I'd like an additional sashimi platter, please. 追加、 An additional. お調子のおかわり、お願いします。Can I have another cup of sake, please? お調子のおかわり、お願いします。Can I have another cup of sake, please? お調子のおかわり、 Another cup of sake. お勘定お願いします。Can I have the bill, please? お勘定お願いします。Can I have the bill, please? お勘定、 A bill. 今日は割り勘にしましょう。Let's go Dutch today. 今日は割り勘にしましょう。Let's go Dutch today. 割り勘。Go Dutch.